Right. Jamano sana mwancho murigereria bwigeta seni kia Getembe ase kiega omurobirio Magega yegesibo bunogocha ya masa ya mokere litukulia Jumapili kurega sigeta seni kia Getembe na inche anko Dipon litukulia lero nigo to gutaramu naye ya masa yemo goika ase ekenyorogia Kiru kegotoke wodi yabo Kimonge ebunge yabo Machoge Borabu county ya Kisii aiga no mugano tugusangamo naye kerokende kwabere gukujukanyerera sama tukamange usenkwayo igwete kurwa sama tukamaega kurindiri tukulia lero nigo tugusanga no musayo kurokwanga Isaac Nyaribo. Yes, a very known and famous gospel artist in Gusii. Oyu abete gakubikwa echera asogo kagerwa gose ase oko bekerwa amamocho yo korara no mwana we skuru to sukato gendare kenda mune tukuka so mweli achiko toeresa so imeninki kiabete nindi nande naki ekonyalekananga maega yogo sibwa emyaka 20 no ari iska tara kora myaka 20 no ari skogaiga ninki kiabete sanga munaitwe gwika omwelio tunyali kumanyanga ninki kiabete. Karibu sana Magere brother. Umokongole ndia to bora nda se faida yo murigereria na bogo tumeke kamera eria ototebi Isaac ningo. Okay. Tengena ninya sayo kwanza liba ngambu ya mono asengenjo yeli bageli ana agokire kobarura asengenjo mara nyinge ngote Getembe ngambu ya mono by the that is 30 time around ime kuna huyu mama anaitwa Pastor Mary he used to send ama kwani always boya nywana arenge ande nanya gotebunga koru Getembe kunya kugosabira tore so oyo gukwana akoro Isaac Nyaribo no moteri korira ya bugusia buno moraria atiekero ko batebi kino moigoru ogusi ansemo ya magena rogoroga ali asakoro kunga kiorera village korokunga Kiru sa location I think sublocation ya Kiru jaboni Machoge borabodi yabo Kimo so no ngibo irali nona akinira ali bakangana ikirega so oyo gokwana naye no moteri bono ngaki osomete ngasoma primary gete nyakemincha ngachanga tirera ngaende secondary abantu batinya kemincha no mugoraiga esomete skuru koronga Kiore primary Kiore primary kana soma Kiore primary to na somete London primary again ngama kuroronga so London secondary nona soma iga naika form 4 na akora matemwane agendo uwezo yatoka yoko ndarende none college lakini inside mia karonge ndete nona masomo yangu nyoboja kende kyarenge meane na huduma music ya hotel ni nitagete ko tero metende no yokale ngore bainje festival ya bana batano na festival okay bono nataka ko tero nore baka karonde school lakini abiwe batenga ya kara yakora matema kara soma na ale kuja kotere kageli abo jintenenga kango ndige ya igo ndio so ase kotara industry ko karomete abo ate chibe no bondo lo mbio ya bono didibia mbio ngumiete so wakole form 4 mwaka form 4 2016 yeah bono 2016 karomati yangere mndugu yao ale baba yao ekera mogosa muso na chinye ni chire karomati yanyi makumbeze mogosa muso na chinye ni ga mama gosoma tebu by the way bono naki wakolire form 4 then ogaso industry ya music rioka na jide na garade mo make karaga na nore mo jengo na Nairobi Machenga nyane 2017 I think 2017 ngima Nairobi ndete wonya gotema lende mete na maitenga kare karwa ko lesukuru ko na Nairobi by the way ngwa ko lesukuru kwa Nairobi the first city Nairobi ari mu kai weto Nairobi yo ndendo bati chibesa ndo nemba kwa chibesa lakini
anyway ni sawa kama babu ate lakini jaka na jete nyenyore tu yaigo lakini na atemete so 2017 ngatema kwaso Nairobi mangana mochengo 1 2 3 nganyora bado do yani obolito bolibwa music borime yane ngaja ngatimboka ko Nairobi ngaja kusi 2018 omonto na umero motangani ndeno mpole emechando inderaere na namu mero motangani achitangana matemu amatanga getarenga nkali tumerana nene kareste bago tera no mungwana getore ko filise ndio ndiek awotera nga mabe tago ito moyo mungwano that time balengana deno kana araba ko gasiga moyo gantenga ukansukinga kenda kwana na barabu ngagenda tu babwate gari abo basibete speaker ngana ngagamba nabanga mbia mali tindo gwe kaimo gochi tuataka gukora matanga iga to yeso magena iga torakora 1 2 ngada nimba joini gochiabo nimba joini tanda ninganje tegotenga na kubaka nyasaye atatoke so kana genda gari tuacha kaiga dena karobo nenga nubwata talent ndogere gebise dei kama nimbwate omoyo ulibogora so by the way deno tukumi tokara onjoka na deno sa and by the way bakarero iga bando amedenye goro deno mpo yoro siru kwa like karo gotema ko utara bwata identity itobuya nyete kana boja ngai deno nande talinje nari so most no na bando bako nangeli deno no ambaka karonde no re bono iga baka bono ena nyako tanganya sadi atokonye to no ne korabo na abantu baramanya ntuna abantu babere so naacha twabana deno almost 5 months 2018 ana 2018 nasuka limbange na kwanza tani noko suka na ruso obadeno ngo gendanka na menyete so obadeno that time na bono muntu akandanka na ngandaka odisa wade crusade nkabagena echiraria ina igwo musiki popo at that time reno kana ara kwana kwandi odisa from far but ingo tainga bono nyasaye buna menyete no mamu muntu kama ukonyora bako da bako nyara ukonyori kitore minto matera we odiseka twa kabekire na katabiri maiga mama litu kelimo ko ikantere no muntu uri orari so I used to tengana na matera yo so most ole nyumbo no ne kanisa aina arongo be ngori ko katera ngo tengana no wotis so na bangko munyora igo bade crusade ngogenda kujio rongo nyora ne aroro na bantu kete bakei onde ngaki kijana ngomdembia nga yogo chingomdea ko sani kanchen kanare ko na igukora na de angare ngije muna no kwanda komokwani akonde nga yaya na chaiga tinje tina timu yane buyaigo enjungo tora akarange mero litukeli iga tinje tika kuna na engene bagi yane igo abangirira ne tigo bono na menye bono na chaka komenya mwaye okamenya so bodeno unkwanda oleka ogomero tiso ogasobo tiso bona ngazoabo tiso na beli na menyere notiso almost 1 year almost 1 year na 2018 2019 omwalio igago 2019 mutinya round mutienyo o 7-8 bono na 50 na jaka na injogembo bono na ogembo ntagetego jako bogima ngo sigari ogembo no na otisamenyete that time nande bakanene no wale bakabona ona nanje na 50 na ate anjaka na njobo mabwane akanyomba kane na agenda na ali akanyomba kasingo room na chakiro bogimo ona na chako bogimo by the way ngachako bogimo gete bore complicated lakini nenga tenya sides okay iga nongo correct nongo chakira ona na chako bogimo the same 2019 nali na kore kuende 2018 nagenda natema gotera gete okuntanya gotaka muintate gerera bakabona rero iga lakini ni ngobwate ora ngote ogotegerera ora asake na tero gotera gete lakini este na gotera ngongo gete
Patite mona na chake to kobera notiso. Ukana gain experience na that college. Na tera kwano gotanga ni kogotanga. Omoneno no nginyoire na machanja bane no botaka bwana. And by the way tisa alipenda hiyo wimbo mpaka lero iga. Na anje to gotero. Lakini gotero kuna ne pakabuna na tera matano sipaka na igirega. Gotero kuna nya ukobeka video. Ayana yule maga wakura nenaro. Ukura kuna okole. No okole. Roji ngoto kosoro. Roji ngoto kosoro. So watiri anyway wazora se ministry wachakro bogima muna uskole 1212 yeah na kibono kwenyora kertogo chabono asubugima bonde bwigora nene bwekirenga omoteli kwa manyekanire gusi ake Isaac obwaturi no kurara mwana we skuru Isaac oyechera bono nabokora to mugano moke ngaki esabari yawo yo kwenyora echere chagete okay tante benga bono nacha 2019 buna na safety nacha ko mabwane 2019 koruga igo mwako yo mwana twachirega otiso used content ya nturi ko manyerero go timambia tware family inyako motenga ni ndengereret so 2019 kana nyora na safety na sera ka single room kate abono tiangore tiane be family gandigie family twagenda na Nairobi na twagenda na Nairobi njeno masai astwagenda na Nairobi twachaka ku associate na youth be kanise bona ngo what associate nanyoro munyaro koyomo na buga is part of you yaba abantu bana Nairobi be kanise ria tuamanyana lakini in that process yoko manyana litukelia karango mumera tabwate simu lakini asinge nendo tuarenge ko cha gusi nando bwana nje no muntu masaja tinanya ko bagoteba muntu masaja karo kwaro meta maisonge ndugera ko ligera kara agoki adeba nga ina safi na hii safi bono nende kumbe na arade safi kumbe si safi deriro jirega njerende na manyu munyaroko ngana mu manyu tabwa tisimi okamandaira notebook uso ukalirisa kara ngakiye ko nyaraka ngakiye na tuwa manyana na mubodi no kwatisimi agante byaye kamuboli wana na kitoja tuwa because we are in hali na ndio mete ekaromoro kosono akarometo mukutana bona 30 time ni amaskani yali nyanga entenene no ngero ko banda endu we are fista etwaja ko minister bono ndankaranga tebwati bichangi ya dikora tabichangi so alasha jiri noko kwana no muntu no kogenda so akini ngatwara that interest yoko mwamu nyaroko mono nacha naliye karamu nalige sakara kwa the next day na chicha okay yani ne muchito event rende tali ya one day renga na mokora mu asiri na de mwaka twaje Friday twaje Thursday Friday Saturday tokore Sunday toje so na chicha wali tukeli wena zile Friday na je weekend Saturday na mutigera na mama ya bakurutuko gacha na mama ngamote ya ko jo ko ja nyore simye na boko ngake na mutigerena kamjeshi na mutigere namba bara mutigere namba njebono na mkwata na mwete namba bono tije to nya ko twara rande shuguli yere abono ko nyite simi njebono ngajali ndo se kala ya kanya ole simi na bawo ja ko ko ngake kakora Friday mwakore Sunday ya mimi wajire gusi a week almost yako chikara nyoro muto ngakere sima allo Isaac fulani oruwati ngide namba Nairobi teba ngombi yande ya na jete ngagoresi esi so lende tukachaka bono komanya no meta bono na vogotwara time courage yo komanyo behind the fence bono ndebi ningo meta no magani kwarenge to yitra bosime sa igorogo ningo ko magani ya nchengoro ku fulani ande ngoro ku fulani njene to ofan lakini nje na leru Nairobi gusi aro tinye maiti bia lakini na era kore akaodeso bangusi tamta bino swa botali gusi lakini no gusi era no gusi amenyiri na ndi yae na haro andi ene ro biro komorera ora agande ne to tovan lakini ndeste ne ba algo nya kusumbwana na ndi yae buna ntebe tirende bogima bokolera na abantu ndenda ya mangana ye skuru ndenda ande aya skuru
bono ngo joine campus ngabona mizi form 5 kule bono joine campus na bono na ande bete kento ngini nate abaiga abanda abantu mbale squeeze still nere abantu bare koire genteke ngo tai no na yo morali bunole gabona iga umerane no musibati ara kini ngagirete nara no korete nyangi ya ara ko bandi first time no yo ogochikototegera gosoyo torigerete korwe TV as a man for the first time o umere gosono musibati to goja kama ndange idea does it make sense ngomo sabe idea irengele ndiro ka so karo to amanya na nere mateke ndo kuligira ya roiga isto no ne ngo kwaresa ayebunae you gonna take it the truth to kutwara question mark alright bona taibia ne toto van bona ujujene campus nkamata isoke bona lenje nkamata ya baba 19 na agwanja alright bona na kyoro to konya bona amangana courtship rembe before tutaja komera onda komanyoma friendship engagement ande byaya igu kacha madere na mundu musacha togoja ndo goja gotara gusi mundu musacha ndio gondarira akante bya gaki timbu atifea na wonde wiringi bi timbu atifea na nja sengi njobo mabwa ngagete nje na bwate fair yo gutuma I don't want to thank God as singing you ikoso chitutuma fair njaka kindo meti fair kizungwa kumuza ka friend yao ya amatenga akora nkonya ine mibango yana ngamuta it's okay kugocha konyora kusengo ja konyora ninjengote njengote anyway acha onyore fair bieka okay onga gresin ande na nyore fair ninjengi jora kokwana kaki nona ngo kana kware toko muthe yaro ngatoja kaki nde ya ngo kana kware mungu nande no muntu ogarenya sambia muno na no muntu gutuma ya fair yaye oyo iko gebe stage onga gresin mamini kwanza unarueta liero monyana o trimbo kiro jiro game chi update ngona kwa alenjira gojo na ikira na kwanza rambo erege ntande beti engo ikagusi go ikabosongo onge direction yoko ja somenya ngirete ngumbo inde ngoma de yali ne gali kie koru bosongo ojo gembo uno iko gembo ntewe ngirete iwa bwana jinsa ja saa 10 ekate mito saa 10 jiga oyo oigiro gembo matangamano inzaiga ogembo ngomote tigangiche ngobuguli mu murabe pikipiki ngomonya ke stage ngonyora na kinu go yo magani ngibone ngendo gyansi tugete endo gyansi tuete no muntu gocha go kwani na ore dari ne jibagi bere jeji yanga moya mongo ne yo guru briefcase Dada tenga kokwana kwani muntu tata kwana kama gochiko ya muntu kona nata anane yanga ibere akapai kaya sinni nas tuetaro ngate abora nyoja unankoka kwa wasina aragwetera tinaji komobolinga na kirendo kwacha nechi yange chichonsi katimoka nabera ntwabera nere almost 3 days on the na tabeti antiane ngoja for 3 days asumo sana na alafu ngore ngirane for 3 days guys semenya to gembo ngamo introduce as your friends my sisters my chikazi ni chiane chiro kamo introduce amaga ya tata bunara ntuntu watu ari crusade de kwanda meru okay to abangira ngana tore meru ngamo da ya na ire update kwanda tore meru to kunyara kutikare nyombe ya ibi akande it's okay no renje na de andi anen 3 days ngoda tangira tikangirane ngamo da it's okay obwane ngamo so kipara ngamolinie gari ngamo de senkwaro che taoni ase bakona chera Elia musakati na mwete fe kumwele ya akiwana kweli na bwate fe ige fe na bwa ongo mosokia oli paro koline gari awande yana nyole gari koru bosongo na ajire naru kamande we kana arubyo ngagere chimyonde wakode waikire akagenda
Marko ngenda koma singejo le rutine re igwe muchuko. Igai komete nguchito tokoboli abantu abange sana nega ali tokanda abantu etimu ya abantu abange. So oyo chire. Ngirete ya maragoba. Naika naro. Kamunde yo asante. Jabano ko serende omoyo no gatimoka muntu ikire safe. Lakini bana munachitama tukaya to ikalende bana mbora muntu musacha no. Na ni mukarosindo wa mate boga konga. Bora mozi bumado njenda ni mofata. Tobe tumusaziroti wa mate boga chiboga konga ni mule batato igo. Wega tuale komanyana. Mukamanyana lende. Side. Okay. Bono ochiro ikire Nairobi. Naika Nairobi. Ngakire simyo ndaire ikire njo moyo na ndo gatera mangaki aya mogeni ujete kondra ikire safe. Obo ene 30 time live enyoro setebu. Ngwa watagende. Kuna. Nono koragira nene manene. Nono paka na ringe kwa ibika. Umuntu yakaja ne fa yaye. Nani gwira na ne fa yaye. Ani aibu eri. Mbanga kikwa mumani cheti amazuka yakati. Nande ndengo te bona sinyomba ali tukelio. Ngaje damazuka ya tatu. Nyasaya agatokonya ngosoka toka tware twani Kisii. Kosoka soka tware amaga Kisii ngoni tware. Anyora na bongwera na 200 ana aganto gasini gatwakara twaria. Wono imokire nende ndutu wajire Meru. Kuna twanda Meru on the process esimi ya ekaba off. Kataba maybe nero maitenga yo mujandore wesi maybe nabago jakara. Nabago jakoliye njera ndangake angake. Esimi ekaba muteja. Na chinaira na bono nairanire. Kwa rule Meru. Bono. Kwa rule gusina. Nairanire gusina. Nti mogete iga para. Nandi mogete para. Ogemba aso me. Ndi mogete para. Era ndi cruise. In 2019 era ndi cruise. Itadi ngaki ya corona. Oja dango ikarasta para tabe kete mask yo onjo ke uji ojaga jisibiti. Njebuna nde igo morali nanya kurwani mundo nanya kokosera mundo ndagenda ngaki maybe nyara bokare kondi yate kombwa. Era ndi cruise te na around 50 meters iga. Omo aka geta ike kurwa ache gocha. Amboli nayo kurwa isa ngadabi. Nchwa ngora karali genda gera. Friend bigo nje dinda mai kende okom oli era ndi cruise. Na ero ko swabusi. Era ndi cruise ko nyorosa ogembe stage. Eguonjo ke gotan. Kujibosongo. Eguonjo ka bune kana bosongo. Parango boli kaimo kongira asena mwarte dembara karali kimanyete. Akini maiga segari aba morambara babwatire bale babere nande bimba manyete. Ayo mako ndi piki. No yo ndengo morana alingi. Ngoboli ngakire haya mumro yo mara sanga kinje nalingi para. Mfene na kanyoroka getega na abwatwa. Okay, naye ayo munyaro koyu konyenkale. Gayare. Oyo tini para no munyaroka. Desemse munyaroka na era konyo so mumuro yo. Ori tukeli ngokati erwale para. Okay. Aguru gora muisonde mwawe mumuro yo ndare. Lakini noare bado yo moare. Boro mumuro ya ne bibi yako ndio digiro mukungu nyomba. Mukungu era ne para ngokati erwaka na inde. Boro ngo uri munyaroko nga yale ngaya kore tware. Kora kunanganya ko baboli egawe sikazi njana kimenyete era ndi kuruseleta nene ngaya tenena bagenda kujio bamaya kole the briefcase yo munyaroko oli kida anga boli briefcase yete ninyi manyete ngakie gutoka kidogo mugako renge mabu mugako moragire te biega chakenga nayo kubiso mwanone kai anga kai erogono njome denga gya goseka kai wage kwambu ekan ngogo seka ngoli tali mangana mwaka mbisete mwane moigeti toigeti mwane mbara mwandusiri ngake kote ambisete to ndango mwana awoza kote ambisete omuntu una bate briefcase egale kaja sibiti ngasawa utajua mbere koror akarwata abo utajua mbere gara akera mamesi ngakera notice ngada haya ndande kuzinere anchotire para akini stir ba kukwana timbua timorembe imeyane
tisande ya agenda yu ngaiba kare aiba kwera buchi aba ali manga sengere ya Nyamira kuikwo kuboli nginanja kulikia gobe kuime gwakera ya inaletu a police station ikor kumanga sengera kata yo tiso mambia bakaja na baibuli na bali na barabu na bamura bali na barabu abaibuli bagara munyaro ko naletwa kunaletwa ngare ko situkana nyanoyo umuntu manyene yo bibona oyo narobi umuntu utigito kanda Meru andane Nairobi nganya nga nere koko boli nga noma ndumwe na he was my boyfriend lakini tu atikade ata ibona tika to igure so kan semo ko boli amara wana ki inu munyaro ko bare dano nga noyo ngai mumu manyerete bono nkachaka ebirangere byane bikanya kweruani bono kumbe dati time mumu nyaroko yako ndojire na bitakati kachiye tina Nairobi lakini na kyako toka so bawa mura muire tao kama yako chako nyora tati duration ya mtukali atata arenge na nje kuna ale ko soka ni chikasi ni chiane kumbe pa mo introduce nanda samura bandi kumbe ara abwate feelings choko nyomwa akarange birangere libane ebinyolire njende inde ngora aba abale buwango akanyo yo buwanga oyo mbwangale ngaki munyaroko yarenge ngaki arenge oyo oko musaba murayiga bwango bwange birengereri umuyenge n'umyorenge umuyenge nora tante benga kwa ko munyora nyoma ko nyotara nyoma nabare ko ira sare ko ira ko n'umuyenge so akega bano mwanjwa umurigereria mbia muno sara igo buno igweta mana to kugamba oyo no mungwana ko kwa Isaac Nyaribo bea Isaac Nyaribo no moteri asorogongo rwagusi na ndebo igo nigamanyire bune dancer na ara tenga sana na dagra sotiso akinade no mpole ase industry ye iga Isaac nigakwenyora asege sibo nago gosibwa echere myaka 200 ase ekotebekana nigo arare tunu mwana gwe skuru omugano nyoro tokere tukusanga yemase kitasini kya Getembe Magega yege sibo buno gocha sorengo kwenyuria na inche Uncle Dipon kelituko lya Jumapili bono umunyaroko yotire no muyo urengo kongusire kumba wachire byengeri byachire na jito konyora ngobane usine iborete ekana jito konyora okay kone karalende na aja kuboli umumuraka ba konga sanga yaya aba amanyora tabane chikasi ndichane kaka jikaba motigera kama kubuli yose bali na abana ba minto why haya ekitukirika magocha ngirendo munyaroko yale konga inera bono kumbe nandi buna lilibuna toikali mugakoli ko jakanga oyo no munyarako ande ngayenga kwebulu munyarako yande tabwa ale ofan oyo bono ko tayara ntatu mwabo ningu kwalale bono njebirenge bene bikanga go changanyikiwa ikabidi ngarale sel tukio limambi abiboli bagacha ona bacha egento kyango set amura bali ba boate tunu munyaroko bagatiwa okay barabi bamenyora to gembo nche aye naye bono the founder nje bono ngamanya goti nje bono ngamanya munyora te Nairobi okay nje bono ngamanya gakara amagote una kwa bisete nje na bisete umara wesku wane kinake gachaka kinake gachaka litukile kwanza muna bakoenda muna nati karabona baachire bonse munyaroko iriru bamara baachire nje na tegere case nje na tegere station kori usifinga printing gwa kuchibicha ega ID kweli criminal kweli ngomnya ki court mambi ya ko ikali ngosomerwe pri ngosomere nda magosa Isaac taliki frani oba kwanyore kane teneri gosega yoko bisomo na bwesiko Mwancho muligereria senchire nkabuno yuni to sanga no musae
o yu kurukwanga Isaac Nyaribo obete kagosibwa egesibo k'emyaka 20 kurende nigo aberete asechera emitienye 5 nomo akaigorerwa akabaisikongu cyari gutumanyinga ekineke nkiarete ose nigagenderete kugamba kare isiko ase ebire biga tigaturanda somutimo komo kenkwire tole ebire bitali bitambe maga ya tunyal komanya sobo imenga ningi kiabete ningi kere na inde ningi kego chikoba Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka meyo mu cyobusongo nkonya bare ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa ci company au obusi bw'inkano amavuta y'icingene kurwasa ci company au amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Salt egati ibintu binde binge wigo nkonya bare kirangice e company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwasa company ya MRM ayo ari ayici size au nabego ni kirangi au nkonya bare black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibigo bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara Magega agerera rero bwikumburira ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yo mu cyobosongo bakiresi migwetraseti namba cyabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Umoncho murigereria mbya sana na kuriganiria sentunda ya kabere asoko manyomugano igoro ya Isaac Nyaribo musa obete gakobekwa biara ase okagerwa korara no mwana bwe skuru otoresara sobo imenga nekeneri mocheriga akobekirwa asechera nerie kene na arare tenere gose bakomungacha Isaac une kartoka nderete kwa bekiru wasomero mastaka bono makiki na bono kagenderete bono longia tegeti ikamana kunachua bono nairwa court na nairwa court naacha ba natomwa ogonogo somero priome tokore tumbaka Kisii prison korwarende kama goko bekerwe pond kwa bekerwe pond kose cash fee kwa magocha so na etwe pond ya 200,000 yango yanegacha ekambe kereta itodit ngasoka ngangia gocha case na kore case kuna nakore case naacha kuna naacha iga mpaka bono buna last year 2025 bono last year 2025 nalie kinaki areko nachua bono nalie kinage ko nachua bono kinage ko nachua nje na imoka ko runyombande bia nagenda kama kawaida yoka na gwatende case because the manyeti litukeli judgment yale gokoro nkagenda judgment ngicho gasomero ngagenda ngaike court ngadewaiza krero judgment gasomero judgment mpakanse but the judgment nenga na sentence nenga gasomero judgment ngate kulingana na abashahidi buna bakwanete igagocha natoka kane na mama abashahidi mbarabya abashahidi tatu mwa munyaruka ngenda kwanete munyaruka buna agambete munyagitari buna agambete musikali uli ojete ko mbwata buna baruto bosaidi abo saidi buli bwabo iranga somero ngakora ora nanje na bolite maswali nini na defense yana buna nakorete kadabu ya natoka nelimo natoka nelimo jo bagande ye ni swali tieri na bekerete one kobe kukanda yani ngitoke intenenera kyarusi iwo bono lituko limba ale konti kangiche kanganji ko sentence
because ba already bangara irenga no badelimo this one is a normal bakamanyanga baisa kwa bandige na bomba isa kwa misa lakini wana nchirna arenga aware no nde bintu byogo tama ngabono ni ntame ebimbi arenge mutuone sentence ngatirmbo kibosongo kabera matali 14 days ngajuko osomer sentence litukolio osomer sentence ena somer sentence essay screen ani ngorete ke scan online tingiriri live code ngichiete mbuya iga ndebuya nechianga cyana muna lina lina abegete no obugi mama ali bora bokong ngayanda lende konye nande abantu mbale bakoro under profession konye batomiruka lende bachikuo information babona ko muntu oyo ngakimumanyita in case court kera amwe gonsi banonege sibukeliya isiko ki under profession because inkero onyano bamba bwate report yana tindike bago nini bintu ngabni bakalete report bono nchemeane mbekete nga kakina nya ko wasara muntu neli ko solia neli tanga ni rabe abonda achensi boy egesibukiya isiko lakini nilishtuka ekara ko somero sentence simple Isaac yalibo mekubo yes kulingana na makosa ago lero iga court ya go sibire 20 years you gonna serve 20 years in prison 20 years iko 20 years njengarora yani okay ekara ugora 20 na rojenga ne basoti tango jenga ngora chesa mule kama ko the yake banda kum anandi ngali kete 20 ile akatukute file ya neka wasikale bakande ya wakole irukarua asina akiko ngende kyabera mamini chiyanga nabe kete no mobu nejiga karusi bo okayu chirijini ngaya kujiri makarabe edukiane na abwate ngiyo modu bako bega anse bakajinde rubako bega izi kadaba ndababere mamini ko de unga ya bali basibire ngo jumuina abagora sawa ganga bakanyara no abana ba minto bare gali bande barali basibire bosa bakubona naye pakayo murandi bakomote naye kwareto so bono buya omwana oyo nekene nanda ijiorenge bono kulingana ndete ko tebeke kulingana na barabu kulingana na barabu njite antebe nanda iji na kulingana naye nje kulingana na inchi kivyangu na maisa mwanya ba konyoro beire ndande konyoro beire da ande ndete ko pinga sengenjo omaite anything ke ko provided gosibwe court kame court yago proof guilty iko gende king light kere unless and otherwise kare court yago proof one guilty iko ngwabotemo kono na ina umera na mali na asibiru 20 years ngwa accepted bwango iko ya na ya a weekend angani intese gete bupi na kyobo kimabwale for 20 years ina kibono ngosi 20 years umwana na abwate 2 years au yo 3 years bono no chitoka nyoma ninge tenga nyoma ndio nyoma mete 2021 ngono ga ndra ne kina wakati wanga tienda ale nyorera kwanza tinda manyereri kwanza bane na tebete tianda ara because kurma ga ngonya kata buna ali ngina ngende tanga kanya kana court kesi kyo mwana wesu kun ngakati ngeri bwati kamba okara nga prepare my mind na in the case of anything tianda ara tige tingo manye miagere ngana kare kaka mango sibu miagere ngana sibu gajaka na nyoro munyaruka na lakini ona another point igoto tebe obuya ekene kero kigeringa ngaki omwana uri ndero kurara no urare tenere yeah sure ne ringa ekere nyonge yechite bwateka tari agwetu egete mutu umuntu munga agwetu egete aye gwetu egete ugatoro gatiganze oyo ne agajaga etueka akaenda rojine kuya maji iriago uchinyuge kamara gwate bono bakateba ngo umuntu mutanga ntoro cyo kurtie nyungu na Isaac iko ne kine kia kaberete kuko mama alinga kibore omugano wono togoso ekero tukunya kwerigania kobanga guchukura nga kyubu gimabore maria tande mali bo mambulubi mbulubi isika ma atengo jonda ka kwango jingo kotenga nda basa ko waka echera nya basa jango waka ngurutenzi aginde te kota yolo torigere diaringa
Tiaganya kosereria abantu. Tiaganya bateya abantu nga njoma ngwa koseja na yabasaje. Ukweli ne yabasaje na abasibati mbaro. Abasibati mbaro basibire. Na abasaje mbaro basibire. But omuntu ukweli orarire prison. Tigana seri iga sen da koire bona iga. Mamo minaruge ne ngoko package aya bare ne chabati. Akoretere. Imali ke ndora aretere ukyama na ne tissue ne sabuni. Elio kali amaino ne brush. Endagera ne eri gari uko. Bono wekende ko monta ko ko mali nga kingi wethe menyu ne na moko change mwali nda kaliero. Inde mwali ona magana na moko karanga magana mwali. No batedio. Bandra bate ba experience nga mali ndagera telimbi na bera ombiyere. Tete ngote yo mwana minto e. Endagera ne mali of course. But yo bana tingo advice montonga. Oya ndo chikuli ndagera ile mali. Breakfast ngi mwali ko. Erongo lili kairo. Ibate sukari jeto sirita bat. Ngo ko mamo minora ale ko bekere sukari te. Kene nge ko sukari. Saa saba obo kumane skuma. Maragoba chingende kawaida. Ono teko tebi sapa botambe chera. Ne chingende. Ikomono bota yani menu era automatic. Yani ngendo kero automatic ra kubone kubanga nga sapa. Monday to Sunday sapa ne chingende. Oru January baka December sapa. Chingende no bokuma. And by the way, tali ngo bokuma burugere boyete. Moka agore ari kurugere boyete. No tili moko rugo bokuma mwago. Ikwa be kirobosi yite nyama mali. Okay, enyama nero. Patie nyama moko yagu. Na ganto kanga na ega kamo. Akapisi. Akapisi. Ngoja kali kwa arusese nyama yagu testing ati yango nyu ya jumbi. Ando mondali akanyama kago kwa mokoli. Igezeli maleka akapisi kwa mondamu ndali. Because yale balize. Eliye balize. Kama mura abantu 1000 chipisi jikoru chikoni 1000 ndeye gotumana. Ikote yo mundu iko kulie pisi yi ago makoso kya kolera. Nano maitenga no le mabumu. So nare gotaba obo kumabori mali. Tiga bantu batike ko sorry. Tiga bantu batike ko sorry. Iko imali obo kumaboro bagata banga bado ni maisha tu ni kama hapa nje ngaki. Tiga mundu tako ngaini. Wani chinda jire gari my friend. Opere nere mali amarwere skin ebinte ebinge bantu bagwetera mangana amange so nduta kante binga ekero kwasore mali gankwali kaniwole ekero gose weji abasaja iga mbale barabe yeah for sure egende ngero gwali kan kwa egende ngero gwali kan ya ande eginande ngentende ko tenya sae gwali kan egende ko tenya sae tingetere timate mwanga bunaye because what when you range no muntu na chitechera fast na chitechera fast ndeta bonongo te kabekirwe epon kasoka naira ni gwe echereria kabiri yango yane karo yaire taitoditi ya naira ni guna ndemi na ande na bero bono njeri neri agatatu ngwira nao eliria kabiri nimbekere nainde epon kasoka bitangani matukana kwa abere almost 1 week eliria kabiri na bero almost ngoju gukora mitinyebere these things happen and they omanyete isika nacha iga pole iga elidine bono elia gatatu bono na maete climate na maete obo kumabore mai bono goja kwane gosibwa enastugete gostuka kore na benge kungor for 20 years bono 20 years tori gutwara marembo ngani no chogende correct bono bugumabore mari mbori rice iga no te tokote bio motagereri orio ontengerete ani olio totegerete no olio gochiko olio torigerete nelinga bogima bore chera mbori rice nelinga monta kanya kataba kaya ngaki sabantu bakuru tata bareliti nga gaisa ugali au ngete gari buya yangu kwale ko weseka na arwete mali ste na are ko bugama akaende chichuma kaka ko ukuti kwimuka akaye ko ngatwa bono nkigose asengenje yake imali abantu ba liga atiri ko bekwendage so liga atiri ko bekwendage ko kora chinguru monye moragera mobimbe morwani aba motama ande ande mokore kwende gas ande mokore gasi to rende ngentokere kwa mboli imali abantu ko kora bali binte babasacha bakunyomana abasacha kunyomana bali lakini igente kengeli force nali okoja kwa force n'umuntu wanje kama ko bwatende nene no tete ndagera omuntu nare mali ko savu ndagera nyingi
okoenda agera manyuma nyenge kintu kia basa kiria kwa gojo gakani Okay. kense mo yayo gwakara no chokane. Okay. So that's how Kwa witness tie kesi naona kama unekyo. inje nare kuigwa batina are kote bunga oyo igasina are bamenyerete lakini bagote echera kirioroje na kyotaroje kirioroje Na maji akikitora rabi lakini kirioroje na kyoroje. So the moment yo kufumba niyo muntu akore gentekyo aitoroje gentekyo. Okay. Ya aitoroje gentekyo Inere language. No nyor nyagite bakurwa na aitoroje bakurwa. tata ngwaro karuo saidi ngwaro kama bwago sinyete korukoti ugasinyuka kore kesi nekia marira Kwa mali obusaidi obwa maura jonya. bone gwatu metuje kurenda bantu. So arafu mali ne mbrana gwetu bino soiga okwa kamatu leska okwa uno muito okwa chakero. Endongeyo matres endongeyo kara sungo kwego bit andandenge bintu birine ne okay serikali ne rote bintu biro by the way lakini mali kento nazi kuri realize kere bintu biro ikire mali turko mana kibi kwara by the engine thing ya matres tinga iri borange just na survive ti mali nyasa ko mai By the mitinyirenga kwa bereta. ya berda 6 months 6 months. yeah Mitinyi yonsi pia mutukanga kwa rareto muito. meito na yaro nyombe chirumwe chesto ngoma meito na karata nero so abantu bare meito ne nkoyana nuwere chirumu abo chirumu jina mo kwana abe mo kwanja ro se rumwe moraire wasina abantu 20 chimatere chirura abo se nisan este ne mo fix mwarara igora mwe mwensi Ngora lo gwelinge to kose amoro. igakipanga kwanza ine areruga bagotumeka rara bune beti rara buna yani kiupanga because kinda iro mutuoro goro yo gore mate Yaya. wonjo kanegasi tari ari mwago kote manyemura ire 6x6 range kote mo yawa ifunga asukango migore Yaya. Igo mutukoro gochia. oyo ndore ma O jirani ya next. Ama gora ko mutukoro gora. aya na magona atio ke biara ebiare bira byo Akio manjo munigire no gweto bagima bore ase echera. Na gotema gosororo nande njinde gotema gosoro. Zingi enjoy wete okare go be kora ne biara yo wanu uchonyore jirani taka maitu wana wezi uya no lende na boru chukunyare kamnu rabe to no gwesi ne mechana no gwesi ma aya ngo ma charo baka shawa mo shawa ngo begera ngo begera kati ngo boko na unabenga tu bogi matunomo ne lituwono muri gesibo mirakini no bogi borabu nomo abako sokari gwe shawa gwa wesera macha aho yego abaje ngo bora arenge yabiri twaja koru masosa mate mali by the way bora Kisii prison amaje ngo amaje ale ko era bajali yawo mate mali ko buja amaje bantu baje wesibiro so egendo nate ko tebio morali tafadhali kanya ko kulera abantu nga chera their friends na isika yake gendo nate kulera sibone gendo nate kulera kere gendo isika iga deli chiko bono igo ma attention bono iga ne riyo tama ediri chiko ndagwa sa de bono ngiranga ko se imengo ko ira aye gwantere tenio te konkora kongenta kware ne bwalanza ngingo ko bwata njabona eti achinje no mwana mokengo made ngaka aye gende no gende because igo ndele ngotebiga bono iga njengo tebinga mo nje ko sen kwa accuse bono ngora menga mora bono ki bwatu mutuo monene ogende mata ali ke statement mundu naro ndamire bwatu mutuo monene shaming ekine case nande kwansibire ego bono ori chiko yin yani bono iga anything case koka noche gente kiko choka tenga mundu yakoro kanoke no mundu ruari tokimu umundu ri anda gosoere no motendi kwa mupimete akatwara ukimwe tumurigereria no gendete kunyora mangana yega kurwa sekenyoro kia Kiru kuroiga se wodi yabo Kimonge ebunge yabo Machoge Borabu county ya Kisii nigo tugusanga no musae kuroiga sekenyoro gia Kiru okorokwanga Isaac Nyaribo oyobete kagosibwa asokorara kagosibwa sechere myaka 20 igoro yokorara no mwana ogotebekana koba insiye myaka 15 na 3 bono Isaac kero kende Maria ngaki abantu ofeni abantu family yao ya accepted bagacha bakanya kugo kwani
Okay, family kan ngira nya sanga mbe mona singenjo no already ngane lianenge lyokoroma my family mbatu kuteti that focus na ile imani. My family always budget ande bagacha bagandenga we believe in you. No record yago proof rigiri. We believe in Nyasaye we kago kon. But umuntu okotaye Nyasaye we kamo konye for these 20 years. No na eto korra Nyasaye ko na kon. Because I was asking myself, I've been serving God for this all long. Omonene nkia getigere no baka 20 baka geka na atebi ku 20. Alafu saa hii yumu ntongo dara ndenga. Alafu I was praying by the way. Akata kama none ngoni. Kakyo mono ngoni. Mono na kyata ngoni ati akatika ngasibu. For a week in tangane kambera issue, a week ya kabere, family they are coming. Wono me tekero akamutinyi kariga kyanda kaera. Kamutinyi kariga ikomi. Ense karibuka bono mutinyi komi nalimo. Wono story aneka trend is kaiga. Kare atera ninga yako pokeaba. Abanta abange abasani songo nini to banta abonsi bachete angotenga banta abonsi bachete nobody olengonda the negative message kero munda alenge positively Nyasaye na aro Isaac Nyasaye na aro so nkanyora kero munda nagocha abasomba abanyasaye bagaikali. I want to thank my spiritual dad okoroku mosomi sabo ke chance kanisa ngoje by the way daraja mbili ali Anointed Faith Mission Church. That church bantu ba ruto bonzi pri members be kanisa yitu. Even my spiritual dad and mom ba gajira batanga we are praying for you. Na kama Nyasaye tokoza azima moyale will feel himself. We kabono tomoro lega ngaki ebone tokoza Nyasaye ole mwa stari moyo. Bono ngaki emiaka emerongevere egocha baka yabe metienye 5 no. Yeah. So that duration is story ane ya trend. Bantu mwachire mwandorire story ane ya trend. Inaika mwagota sana mitandao ya social media. Kabisa. How did you feel like rogo trend ya bankiro muntu nga? Isaac Yorari no mwana we school, Isaac Yorari no mwana we school. Yango tenga kana achiteka na temetu kwetere tera kana so kabano na temetu kwetere tera chipost. By then atakanya warana nobody knew exactly what happened. Otiso added the story. But abantu mbali nande bamo tegeti negatively. Already. And the people knew akateba ako kwegereza njomo mate jumoko. And I want to thank God saying njomo so monye ulio Nyasaye na atemeta asakunya alanga mwanya bantu. And ninga jete by the way is my mentor. Na no hotel yobo. I always say tenya samo senya singenjo. Na alogeli otherwise na ikira sengorete asende. Ile mawa alipigwa tumepokea sisi wote. So munatuacha na haja kuligeni nganyora kero montako ako posti story ya Isaac na anda bantu bamate story ne ya 2025 abantu bari bamagocha kanyora story ya 2019 so abantu bari barenge no morero personally the first time na manyite story ya inge ya 2025 batona ngarongoza kubati nganyora ya 2019 ngadala hiyo ilikuwa ya zamani bantu kama ningi ndugia kare ndoko nyara go surbiso mondo ndeba sabasa ne story yaka because we used to meet ntu akomena nila se mekutano na mekutane menge bona I was like so because no tu admire last week so mali ya ringe rais lakini I want to thank God na wiki ile ntangane ya kabiri ya gatatu une story ana ya trend una narangeli gukoti kwanza natuma icot natuma apili nini narangeli kwa icot nanyoro muskali wa Monteviga you are a servant of God never lose hope akango mufano akandebi kumbuka Shadraka Kameshaka na Abednego siku kupenda kwao barutu mali ase liera lio morero arenge barutu mali ndio utukufu wa Mungu ufanye nini uonekane. Danieli kurutuwe singo reji simba tali kwanja kwae ilikuwa rutu mali chisimbo mete jikopa gora bobe lakini utukufu wa Mungu uonekane. Danieli naruete mali ole moyo karadi Shadraka Kameshaka bali wote somuro tuba kuneti babo Paulo na Sila bali achera lakini mwisho balifanya nini walito akantebi naye God has a reason why olega. So keep on praying usinyamaze. By the way mali kwa sabire mundu ule kama akongi ole bila sabire saise watu toka tabanga by the way yo mutenye ikomi oikomi na limo December ay 90 days 90 days ejarengene amasabo endaga twale kumena nero marago ndaga twale kumena nero marago breakfast na lunch mangana breakfast lunch
ngwa karire mara kwa dokumera ngwa rosti kwa ya mali sasa no model kwa ya ngo by the way ndiro bone kuira na gari na twenda go shoot no ne kwa eri ko se twenda baka ba record ya mate and I'm asking people abatorigere nga kimora nyore ribaga we can arrange by the way toge ndoro nanya konyora abantu bakongira mali madira bongo na mali mbe testimony abantu bali mali bameyaki kama na ruro na atigire 20 years para umba rabata kore kata nyasa na kore so I was praying so December I want to thank God this story ana ya trend nyasa na ingora chinjira kwanya na nyore roya na yeri chiba sainke lakini nyasa na chu kulenjira on detere roya for free mesa okoruko Christine Sagwa Christine Sawa no muntu ntamanyete kumbe Mungu anaweza tumana kumbe nyasa na bako tumana ngoyo introduce tuna ze Christine nobody njetima eti Christine atujaipatana Christine atuma abantu bacha kondora bande ndu atumuna mare mekoro na koro visi una bacha obisi ene reputonia koro erali Emma hospital second floor bono buna bacha njengo baano okay ngawa yani botera lakini so December 17 aba tole kote ne chiroya chiana ibere na inche lakini bono muchacha katatingu nyara kono chiroya ibere yango na roya yemo roya eli ayemo ndangani eli yabo oliyo gobono olina kana ile chibesa aga tokaga manenga mutega tingu nyara besa chioko gandori quit akaremerera gaku aga quit tokagenda na Christine bono naira na okay ondikire submission twatoma omwaka oyo umutie nyo kabere tare 3 bono kama tindi bobe tare 3 ngorangeligu kotini kata biya ya masakara submission ya kodek aikiraiga bono tumera nae mutie nyo katato tare 5 tizia bono nga kogenda tare 5 mutie nyo katato mwako oyo ngoandalia ngosomerwa mangana ane iga kingo somerwa tindo chibo moyo boko chaka kingo somerwa tindo chibo sengo chande lakini ake muchachi olia kora anta inga you are free na abede bali free to do what to go home free to go home or free to go back free to go home because na somerta kan somera bakanga kwa mwanga taka kitindi kwa ndaka lakini ebintu mbi usanga bagutumika tamus bagutumika marita kita makong ake masomo na maya ande bona makaso ba karita bakanga kwa somere kesongo metenje ne kesongo muliko bwatana nduru kwa bwatana bia lakini that day nyasaga ngonyo musikali olenge nsemo ya na gokonya kwinta break akande ikabo morora nyasango korari kokorari ande baide buna ndiganje timanye tiko so ndigire timanye lakini unaona igwete 20 years nimeset aside egera kina igwete ngabulu musikana kyateo ogotigire njome tamariga ngete kwiteka kabuli why so painful ngabuli ngirende konye ngori ya how did it happen nakiko se yanya alekara no le mari ba minute Christine taengo Christine ya mete online nale gokora kese chance pinale gokora online so she was online karona atige tu na bete bali and I want to thank kotayo muntu ondekertenga kuna Mungu anajibu maombi nje na tetinya sai kamera on nere ntete nkorore this is the right time now komanyanga nyasaye olingo korere mirimo na amenyete and by the way the Lord did it bono experience watwalire imaria iskoga inkyoroche okukwanira igoro y'abana be school asante anena seke gori ekeiga abasaya nabo igo abasacha specifically tinda igu musubatika gosoerunga nabo ataka murakari high school by the way kina kirengo board hakuna siku hata moja tuanya kwana konyoro muntu so nongezi njita kayo tima ito sekezi ingero tima inanya koranga musacha naro jiro soere mukai bose gosenga kuabwa tamuka kwa mwire imira ani dinanya korra lakini teteko tebi asengo eli bageli teteko area samo tegereri leo mtegerera tena leo ndigerere tinga moso mtu abasacha let's be very careful kendo ngena akwanite kama kwanyigwete asana na akwanite ngate abaiga ono musayo orengerere tiko chikonyo mabono iga kumbera na no munyaruka musabe kebande kabemesa iga nabura nyara bwa tumubere tabu ati kebande
by the way na that radio garete ngawetera that very cute, very nice. Umubere Ogatebanga inayo ata it's sizable. Ande bono iga. Bono iga bane stene bakare koragerigwa. Muntu agacoka numubiro pua. Kwa bwana elikungu kumeno muntu wabere ya kanane. Already. Na mangana sikuizi ba hata junior secondary whatever nini. Turko estero kota makolika no nichi. Unabona bana bale old day iga onyoronda tugete tukia minute. Ina alama goso. Agina ale gusaba. Nandi bale gwanja. Abana bakomina. Bana obeke kituginse. So that bato egasi ngorora ke identification. Ani yera ba egasi raisi asomo saja. We identify. Nimezone Ndo tabu atesu ketukio mo producer andi medri with amana ayu I think. Ndo tabu ati koko mero mondore una aga igeke kwa manyanga student. Kwa manyanga aigane red flag yero. By the way bone gaba chiskuru nje chikomina. Of course, yes. Yeah. Abatori tuki. Bono igora umero umukonyoro muntu minete paraga iga. Kwa nyako chaka ku fight nere paraga kumiro mwana we school. So again tara batebi. Inare ko kwanira igora abasaje. Na moso bali bataranyoma MS yego chiyaba sabantu ali moso bataranyoma na kama umuntu naro kanyomete. Ugo jesa no mwana we school. Ugo mabwa bore asakongu. Asa ani gonga ngori ke tosungire nsane ekimamba ngori yete kubutoka ke kubutoka kwali so again tonde ko tebia basaja ase bali bako nyoma oso muntu ro kuchiko nyoma bono yo tafadhali don't mess kumerana no mwana bwe sukuru muganya kore nabo mulembo ngaki nande serikali ko boliga amasomo talikoera egento bono igakera identify ga kikotie gotikene ID omuntu onabwati ID so unless eteko development averep akoro bwate ID alright ID anu muntu mogima so serikali betambwete lakini muntu tabwate ID unu mwanafunzi kero kende ninkyo bwate orate bi umurigirito akerto chigokora a sentunda yo mwerio nabo igo amashabiki yao asoboteri in general ngakyo ko batebia kwanza tikangira nelinya sanga kero kwa rwete malia otarata ngaki ogote ya mashabiki kero kwa ligwa kole kesi wacha iye kesi ngera ngaki kwa better received in ground tianta benga obwana abuno nare gocha I want to thank God inga obwana no my fans mba kwete moyo but friends mba kwete moyo nje na ma etenga ngoja ndo kuyu patiri to dina dingo soka ena nyore taba sane ne chigari chiabo isiko pa kompokea nkaro umati yabantu. By the way, yochete ime mukungu bana kanya kwa mandabi ngwa mandabi ngana yo mwale erelie wasi biru 20 mborono arenge ostare ndo ga bara bakare koti njena akore online njengo so mer 20 years akore koti ngocha arenge kondora kerachi to muso merete na 20 ngwa mandabi wana egenda tema ko gaidi abu nganye 20 na mongo kora njenge ndana by the way ndana ga madanya sana I will come nyasa na ila nita ogembo kosenso abajet she was there no aberto ogembo ke bana arenge ke bago na bote ke baga ka okay yeah and I want to thank God nga na remerete agora igo tanganyeti abate ke kwa iru nga mondo go sibiru miaka 20 wano chora abero mukanyenkyo karambura o funge talibo ogende kalendo chako bugimanga akanyete na family na family both families bakandemereri they were coming mantebi itakuwa sawa abana bakaro muswati mu yaju none family kutanganja mu advise tinga ke wachete seke barabara bona ye mutia nya uchande ko chawo ko appreciate ya sengi njana akore tega singi yeah for sure okay yeah ngane ayo mwali I want to thank omogusi na anybody asengi ncho yago because obano bwanchane buli mwangora kete no bonne na bone batenete nanche anybody to komana nera konte ka keza kiniko na kuombea nare ko sabera so akinje ngendo na tebyo mo tegera ligo so mo ligereria biya mwana asengi jamba sabaga ali kwa korete
ande mbia mona singi chobo njani bolo maganda ta kongoro kina ncho motel chipinafsi na Isaac na anybody else stood o tanene tena inche tenya saa musin. Are you back to the ministry? Na irane back na arosi na matera na chali Getembe no gotera gotenga tera baraisi amatera naro. So let's keep on ko so agari account yana ya YouTube by the name Isaac Nyaribo, TikTok Isaac Nyaribo, Facebook Isaac Nyaribo. Toso egari matera nara mange and more is coming. Yege ndana tanga na biyamono singing choyo bwanjani moino and then biyamono singing chomororo mo to support and then biyamono singing chomwacho alire Getembe kobe TV ya ino and Nyasaye tikabasen amange ndo beto nyako sorry and I'm planning by the way Nyasaye konkonya I'm planning and I'm welcoming Keromonto ninchen ara small fundraising rabe tare 14 yomutinyo nane rabe do rene ndache nyako online TikTok ndeto ko raise chibesa ndeto ko tuara ebyombo chikamera nini ndeto ko randi njiri Nyasaye ngere libagalinda singenjo ngiche ndandi njiri ndandi obonene bwayi because living 20 years yemesa ko chicha tari nchayi 1+1 so I am a living testimony pandomba ko manya a living testimony keri Nyasaye ngode kama tingo so kamba era senga Nyasaye correct onkonyere so ninawapenda sana Nyasaye baseni aki usi engima Nyasaye baseni na Getembe engima Nyasaye baseni. All right, ndiye mano sana mwancho muligereria sebire biga kuroiga sekenyirogia kiru egotoka ewodi yabo Kimonge ebunge yabo Machoge Burabu ngote bangambia mano sana asoko bamo 9 asomurubiriyo igakurwa sekenyoleke gamna twabere to gusangamo naye umurubiriyo Magega yegesibo oyorure sembeo ni gakuru kwa Isaac Nyaribo omusae omoteri ime yorogongorwa gusi uyo beteka usibwa emyaka 20 asokurara n'umwana we skuru korende ni gabereta secera asemetienye yemo emetienye 5 nomo chinga kya korete appeal go cyase high court na agasiborwa akaba omusibore byamuno sana so gusangamo 9 asensemo yende nigo twabere to gusanga nechi producer chiane echo chiane kiri inga kwanyole chibicha na amariogi asenjere yo wikeranu oyo minto Wilfred Matundra nensemo yende bakubatana na Sami Onyancha au baine kiringa kwanyolire ajaiga asenjere wikeranu tumirane ekiyende kurwe kenyoro kende keao asoko sangomo ganondo mwao Magega yegesibo unanege tukogotebinga me emurobire yiga nigo tugutarira abantu au babere bagukura egesibo ase chichera nabo igo bairanire inka asoko sangara abantu bamwabo ondo kolire myaka 10 onde 5 onde 20 onde emyaka 3 onde metienyi egento gekoirira togenda tusangamo na barabu komanya obuya nobobe bole Magega ye egesibo eliana ngoro kwa Uncle Dipon egatasene ne kya Getembe ekiya chire nkuma imene isko yoro ngoro wabusi to basa kweba to basa komocha watengoro murobiri gakende tukule Jumapili ase etibieto ya Getembe Magega yegesibo to birane ikende Nyasaye kawanje. ine kwabiri gukoria a road show track iyo bwate yogiriya